Ei, sa, ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada. Ni bula. O ni vakarorogo tiko mai qo na VTFM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai qo na VTFM Facebook Live. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks na buta, ouch mama. E qo de misi kakaya. Vei ira era vodo tiko na basi, mesi. E ni bula vinaka na noda ni veitokani voli mai qo loma ni basi, loma ni minibus, ni bula vinaka tale ga loma ni taxi, loma ni motoka vakaitaukei. So na gauna qo era sa sobu. Se kamikamica vei ira, sa u gadreva mo vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu. Cici vakatotolo mo dou rai tiko i vale. Donu. Ai vakarorogo tale ga mai kina mo rawa ni o okata tale tu ga vakaivotavota tu na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni lotu levu nikua. Donu. Levu tale ga. Vinaka vakalevu na draiva ni basi, e sega wale ga ni basi, loma tale ga ni minibus, loma ni taxi, se na nomu motoka ga vakaitaukei mai vale. Right. Dou sema tiko mai na VTFM 92.2 FM, ena Dredre Ga Mo Cegu. A kidavaki kemuni tiko ena yakavi nikua. Sega wale ga ni o ira i Viti era sema tiko mai. Ka dina, ka dina. Ni bula vinaka tale ga na noda ni veitokani voli mai vanua tani, duidui na siga, duidui na gauna, levu era kila. Na veisere vakatagitaki na sala ni kakaburaki oqo na VTFM, e viritaka lesu na nodra vakanananu, era vinakata me ra lesu mai na noda vanua, era mositi ira tu na veikakana tale ga na taste of the food in the Fiji. Era vakanananu lesu mai na noda vanua, ia cava ga lai caka i vanua tani? Na cava ga, e? Keitou via kerea vosoti vei kemuni na sarasara tiko mai ena bogi edaidai. Ni o Mikaele e sega ni kana na yakavi nanoa, mai lutu na yagona. Oi, au sa raica o ni tiko qo taci. Sa vaqo, sa baci vei o Mikaele. Na siga ya Warren qai mai. Ia. Baci yakavi tale dei qo Warren qai mai. Rau veiqiriti mai kei. E qera na vutu. Ai, sa qera oti na Moniti. Qera, ka qo ni qai qera sa qera dina. Ni vosota ni o Mikaele ko dau lomalomarua tu na nona bula. Ia. A vaka sa dau vunau dua na turaga i valenilotu. Kemuni turaga kei na marama. Kila na lomalomarua sa vaka e dua na yavamu tu na boto, dua na yavamu tu na boto. Lako mai na ua biliga na boto. Lako mai na ua biliga na boto. Ia, ia. Biliga na boto. Na ka ga na yaco vei iko na kadre so lutu i wai. Oi. Ko na lomalomarua. Au nanuma ni sa lako mai na ua, lako mai na ua biliga na boto, lako mai na ua biliga na boto. Ni qai lako tale mai dua na ua biliga na boto, sa qai udu mai na boto. Tu mai vei? Oi, me rua na boto, e? Io. Io, me rua na boto. Me rua tiko na boto. Dua na yavamu dua na boto, dua na yavamu tale qo dua tale na boto. Io, na lomalomarua, e? Qai au tiko i wai, qai rau sa dui toso tiko na. Toso tiko, toso tiko, toso tiko. Kakua ni lomalomarua, iko na kasura na lutu i wai. Io, dina. A me kai vei Mikaele Qalobula. Vakanuinui vinaka tiko yani, au na vakabula tale tu ga yani qo vei Simon Cabelawa. Qo dua na turaga ni Macuata, tu tale tu ga mai Sydney, mai Australia. Sa dina. Bula vinaka tau. Dua na sere? Sega, qori o Cabelawa duatani qori. Simon Cabelawa. Au na vakabula tale tu ga yani vei tavalequ Tamara Whale. Bula vinaka. Salote, bula vinaka, vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena VTFM. Ena 92.2 FM, ka vakatale kina vei kemuni na sarasara tiko mai qo na VTFM Facebook Live. Da vakavinavinaka tale tu ga vakalevu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vei kemuni na marama tina. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sega, vei ira na marama tina. E cava vei ira na marama tina? Era marama tina. Sa tekivu tu na vakasaqa ena yakavi nikua. Io. So ra tune in sara tu ga mai. Warai, sa warai tale na vakasaqa, qo sa tevu sa tu a binikana qo. Io, na gauna qo, e? Tevu tu na binikana, sa oti tiko na gauna. Ka dina. Ra tevu tiko na binikana vei kemuni na marama tina, vinaka vakalevu, so beka na kuro rourou sa taqei mai qo. Na uli. Vakadua. Rourou kila, rourou vakatini. Rourou ucu ni bulumakau, dua na bulumakau bula. Dua na bulumakau bula me bubu. Vakanuinui vinaka tiko ena nomuni veivale kece sara na teveli, na binikana sa tevu tiko ni vakayakavi. Au na vakabula tale tu ga yani vei kemuni na dau gunu yaqona vakataki au. Sa tekivu tiko qori na lose na nomuni ba ni gunu yaqona. So na ba, yaca ni ba ni gunu yaqona? Dua na ba tiko mai Newtown, o Jokijokī Bar. Ia, oi. Vakatara ga i ka na Chaser Jokijokī. Kua tale ni dua na Chaser? Sega tale ni dua na Chaser. Mai Delaitokatoka. Mai Delaitokatoka na yaca ni ba mai vale. Bonbon rua na uluna. Sega i. Oi. Offload bar. Oi. Offload bar. Au nanuma de sa yaca ni ba ni tadi na sucu rawa mai. Sucu rawa mai me vuvu na wai ni gunu. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena nomuni ba kece sara ni gunu yaqona. Ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Lotulevu nikua. Qori. Na ika. Dua tale ga na ba so qai nanuma qo, qo na Cyclone Bar. E tiko mai Newtown. Daku ni sitoa, dua na sitoa tiko mai Newtown, kila ba, Bishop. Oh, right, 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 right. Daku ni muri, e tiko kina na. A cava e yacana kina o Cyclone Bar? Cyclone Bar, na gauna qo curu mai yani kina sa tekivu vakila na cagilaba. Qarauna ga de luvata na nomu gacagaca, viritaka tale vei dua. Gunu, ke sa Cyclone Bar vaqo, sa kola na lai gunu yaqona kina. Sega, na kena revurevu ni o sa na biubiu mai, sa na tekivu mo qai butu ga mai tani katuba, sa tekivu mo vuka tu. Na ka e sigi taleitaki kina na ba ya, ni ko na gunu tu, o na lili tu ni o cegina tu. Au na vakabula tale tu ga ni dua na ba ni gunu yaqona tiko sara mai Wellington. Oh. Wellington mai Niusiladi. Qo na baba. Au sega tiko ni kila na yaca ni ba qo. Baba. Kevaka drau na qai vakatagitaka na sere qo na Vakavala Gunu mai Wellington. Io. O na qai raica kina na vakadomobula ni ka dau yaco vua na ba qo. Io, e? Iko sigi ni lewa na level ni yaqona lako yani vua na nomu bilo. Na ka ga sa soli vei iko gunuva. Vei iko, ma kevaka sa sega? Ke sa sega, vale. Ke lako nomudou. O, sa qai dua na baca. Na, io, na ba qo, e sega tale ga kina ni o, e tabu kina ni o mai vakaobobo mo tatau, mo sa gole. Au sa tatau tiko vei kemudou na turaga. Io. Qai lewa ga na mai lakolako nomudou. O. Sa dina. E tukuni ni na kena kaukauwa ni sa ra dau mateni na yaqona vua na ba qo mai Wellington. Sega ni rawa sara na draivataka na nodra motoka. E na yaqona ni vei, yaqona ga ni Niusiladi se yaqona ni noda vanua? Yaqona ni Viti. Io. Mai Niusiladi, warai ni bula kina na yaqona. O nanuma de bula kina na yaqona qona. So na gauna. Au nanuma ni ra maca na yaqona ra veiveisau ki me ra duidui koto na nodra lori. Sa qai, so na gauna ni sa sega ni rawa ni o draivataka nomu motoka, au sa biuta tu, au sa gutuwa. Sa qai, o vaqara train, se vaqara tale dua na train. Io, e? Io. Na, kemudrau kila na mai Niusiladi, na motorway, ko na highway levu. Right. Na motorway mada ga e luaci. O! Na vakadomobula ni kai Viti, na vanua sa lai yaco kina na gunu yaqona mai Wellington, na motorway levu sara ga mai Wellington. E luaci tale na motorway. Au rogoca tiko ni yaca ni ba ya ni na kena lawa ya, au sega ni lewa na kena vakarau ni yaqona. Iko sega ni lewa na ka e lako, na level ni yaqona lako yani vua na nomu bilo. Na ka ga sa soli, iko qai tamani bilo levu dau gunu mai kea. Ni o sa, ka ga ni vakarau ga sa soli vei iko, toro gunuva. Au vakasamataka sara. Iko na sega ni rawa ni o na kerea tale vaqo, kerekere me rau vakalailai mada la. Sa dina. Vakalailai ga nomudou. Dua na turaga ni Kadavu dau veiqaravi tu na Fiji Tourism. Sa qai dau gole mai o ira na kai valagi ra dau veisiko mai na yanuyanu ratou dau veiqaravi tiko kina. Sa ra qai dau mai tovolea na yaqona. Sa qai dau lako mai sa qai tukuna vei ira low tide ya ko ka lalai. Lalai. High tide ko sinai. Sa taro tiko ko vei iratou ya low tide, high tide. Low tide, high tide, sa ia sara mo dua na turaga. Can I have a bowl, please? So, high tide or low tide? Ka koya mountain, mountain, mountain. Sagasaga. Sagasaga tu na kai Kadavu qo me mountain na yaqona qo. Io. Sega ni rawa vakadua, mai oti nona veiqaravi, ratou suka na kai valagi. Na vale sara ta turaga kei na marama, da na rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli qo. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena lesu vei kemuni tale mai.